So yun, turn around. Tama na, baka bumagyo. Teka nga, antayin ko yun, te. Te, wag na, baka bumagyo. Te, dali, abot mo yung mic. Wag na, parang kawawa na, wag na, te. Sa mo na, be, abot mo na. Kina, be. Tre, be, hindi naman to, Mikey. Wag na kasi, be, bawagyo nga. Uy, kunin mo na kasi, be. Ano ba yan, ayoko nga eh. Kiniyan talaga, be. Kakanta na nga ako, be. Ready ka na? Ay, hindi ready pa nga. Ano sabi mo? Wala, sabi ko ready na ako. Oo. Ito na, pe ha. Ito na. Mara. Bi. Una lang pangit yun, be ha. Pero sa sunod, maganda yan, be. Tignan mo to, be ha. Anak, kahit sa huli naman eh. Pangit pa rin yan. Ano sabi mo, best friend? Best friend? Wala, sabi ko mag-start ka na. Ito na, best friend. Turn around, right, eyes. Bi. Every now and then, po. Turn now. Biyak ka na yan, Bi. Tama na, Bi. Tama na yan, baka mamatay ako, te. Ano ba yan, Bi? Ganito na, Bi. Kaya nga yan. Pangalit ka tapos nga, akala ko ba maganda yung kata ko. Ito na, Bi, ha. Turn around. Ay, matalag, B, ha? Lisod ka. Ano kasi yan, B? Ulit mo. Ano kasi yan, B? Babag yun na, B, oh. Mulan na, B, oh. B, kanina ka pa, B, ha? Kanina ka pa. Aray, B. Bikin, B. Ulit mo, ha? Tutok-tok ito sa ulam mo, eh.